Correcto, anto siguiente con mas di locual ta nos entrevista na tardi. Nos ta poniendo énfasis un rato, manera como menciona un rato pasado tambe riba locual ta evento di 18 di maart. Tumando lugar na Universidad di Aruba. Anto pa e motibo ki na mes, motibo ki na mes mi tin Suen hunto cu nos tambe pa nos por conversa un poco Ariba locual ta evento aki nan tambe. Suen, bon tardi, con ta bay? Bon tardi, bon bon danki, con ta bay? Ata nos aki den den ultimo ratonan di programa, pero asina kina mes poniendo enfasis ariba locual ta bira boso evento. Mi tin entendí ta prome biaha esaki? Esaki ta prome biaha cu universidad ta habri portanan dia diesocho mart pa publico. Ke me nos a prepara un evento pasobra cu eigenlijk pa pa bo sa tambe pa comunidad sa. Nos ta celebrando nos di 35 aña di existencia como Universidad di Aruba. Wow. Ke men esei ta un celebracion y pa e motibo ei tambe nos a pensa ya e ta un great manera pa habri e universidad pa tur hende por bin y bishita. En principio e ta publico. Okay. En general ta tur hende lo por drenta. Okay. Pero nos kier comparti tambe locual nos tin como patrimonio di monumento como parti di Aruba su pa mi su cultural heritage. Nos lo kier a comparti esey tambe na den e mesun idea ki nan cu 18 marzo. Tremendo, tremendo mes. Mi tin entendi en todo caso locual mi wak riba e flyer tambe cu ta un dia yena cu actividad en todo caso. Si, si. Ke men e idea ta pa cuminsa, mi sa cu bo mes un alumni ke men bo por bo por relata na e locual mi ta conta ta Correcto. cu e La Salle building ta un monumento riba su mes. Ke men e tin su historia. Dentro di porco nos ta bai hai, nos ta bai keda kla ke Maria Convent tambe ku ta patras, ke men e ora bo tin ademas di un space mas grandi, tambe ta un monumento. Ke men universidat ta den un den un edificio monumental, ku esei kaba nos kier pa tur hende por wak esei, paso un idea di 18 mart ta pa aprecia lokual ta di nos. Dus esei tambe ta lokual nos kier komparti e mensahe einanan ku nos pueblo ta. Nos a apreciá nos edificio, nos a apreciá e cultura y tambe nos a apreciá e e arte, cu nos tin un coleccion chikito di arte priva caba, ke men esey tambe nos kier nos lo kier a showcase, pasobra cu tin artenan mane di Mo Mohamed, nos tin arte di Padu Lampe, tin arte di Elvis Tromp, ke men cu nos nos pa nos mes e ta importante pa comparti esaki cu cu. Nos comunidad y tambe e facultad, facultadnan tambe ta bay tin un par di actividadnan chikito pa comparti cu cu mas tanto e hubentud, muchanan mas yong y e muchanan un tiki mas mas grandi di bo bisa ocho aña bay ariba y ta bay tin un kids corner, ta bay tin cumindanan local, algun dus ta bay tin cuminda cu e bebe, ta bay tin musica tambe ta bay bin ke men nos tin e ganador di e competencia di un canto. Pa Roba Sueño Bandera. Nice. E infantil y y esun grandi. Ke men nan ta bay bin un rato di bishita. Ke men eigenlijk nos kier forma parti di e fiesta di diesocho di maart. Of ya, wanneer nan a corigi mi poco dia, di dia di himno di bandera. Dia di himno y bandera. Si. E ta sona mi hopi tremendo mes. Sigur un evento atrobe pa prome biaha esaki ta worde organisa. Algo cu a trek mi an hopi mes ta locual ta e parti rondleiding. Atrobe hopi biaha ora bo tin open house ta mas tanto pa locual cu bo sa target mes. E studiantenan ta esnan ku ta bai, pero ora kinan ku bo tin oportunidat ku nan por konosé un poko na lokual ku ta bira e e diferente partinan di e gebou. Atrobe manera ku Sven a menshoná tambe, e ta keda un aspekto históriko, e ta keda un monumento tambe ku aktualmente bo tin Universidat di di Aruba einan tambe. Dus e rondleiding ta algu ku ta sona mi hopi nice tambe. Sí, sí, e rondleiding lo ta un tiki pa nan por wak e e. Klas lokal, ke men nos lo kompartí esei, lo kompartí un par di artenan ku tin, ke men nos tin un bende un patio masha bunita mes, ke men hopi biaha ora hendenan drenta pa prome biaha, e ta un tiki, hendenan ta keda un tiki, komo ta bisa, mi lo bisa na ingles, astonished, ke men pasobra ku nan no tabata sa ku tin un bende un patio asina bunita, pasobra eigenlijk bo no ta wak nan hopi mas, pasobra mayoria di nos kasnan ku awor a renobá mes no tin un patio asina bunita ke mata nan. Correcto. Bo, bo mes lo sa esei di tempo cu bo ta ta enanan. Dus e, e sei semper bo ta bisa ora bo tin un monumento, nos tin cu toch um, ofrece nos comunidad pa por drenta y wak e tambe. Mas cu claro. Y manera bo bisa, open house hopi biaha bo ta target e potential students nan, bo ta target nan mayornan, pero um, na un diferente manera. Ke men kinana e ta un tiki di bin, cana rond, wak, um, ta bay tin algun studiante ta bay haci un tour chikito, pero ta free tambe pa cana y wak. Ta bay tin un par di coleccion bieu di potretnan di antes, ke men cu bo lo por haya un feeling cu locual e tawata ta. ku ta un klooster anteriormente. I e edifisio ta mas ku shen aña bieu. Ke men esei tambe mi a bin lesa un un rapòrt ayera ku e ta des awor ke lo ta shen i dies aña pasobra ku na aña bintisinku na dies aña pasá nos a selebrá e bintisinku aña anto e edifisio ta tin shen aña dus. Wow! Sí, ke men e ta bisa hopi. Tremendo, tremendo, tremendo mes amo. E ta e ta sona mi sigur un aktividat nice mes pa por schedule. So dia diesocho mart Ta estilo manera bo ta cuminsa mainta trempan bo ta bay na akinan akinan. Esaki ta algo pa por a planifica tambe den bo dia. E ta mustra un dia hopi familiar. Sven, invita Aruba completo pa nan por atende tambe n'e evento akinan. Sí, nos ta invita Aruba completo pa por bin bishita nos. Nos ta bay tin diferente actividadnan ke men tambe nan por por sera conoci un tiki cu nos facultadnan. Y tambe por cana rond freely, come, pasobra mi sa ki dia akinan tur famia nos tur ta busca cuminda pa come, ke mester esei tambe ta hopi importante. Ta bay tin un par di arte como exhibicion, ta bay tin nos mesun in-house un colega cu ta pinta, ke men Miranda. Nos tin Armando Goed Gedrag y tambe Cream of Woo cu ta bay bin, anto nan ta bay haci live painting, cu tambe nos kier trece eigenlijk pa comunidad sa cu. Edukashon, arte i kultura ta bai ban den man, no? Manera nos ta bisa, eigenlijk tur e ta un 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 circle ku e ta mustra tambe ku asina bo ta krea konosimentu. Konosimentu no ta solamente di buki, pero arte i kultura tambe, e parti kreativo tambe ta importante. I ya, esei ta invitá famianan yega bin pasa un rato, pone un di bo stòpnan ku ta bai tin den playa i drenta. E ta habri, e ta, nos ta bai ta kuminsando for di dies ora di mainta te ku un or di. Merdia, ke men e ta un tiki kortiko, pero nos ke hasié short and sweet. Ke men, i tambe na mes momento nos ta gradisiendo nos sponsorsnan, pasobra esei tambe no por a bai sin mas, pasobra nos sponsorsnan tambe a yuda nos hasiele, pasobra ya, naturalmente universidat tin su parti, pero nos nos sponsorsnan manera ata, Triple A, Setar, CMB, Balashi, bo mesun persona danki pa shout out bo como alumni y nos otro colega Tare como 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 studiante que boso boso sa e feeling tambe di kico ta no solamente ta un studiante pero mi ta sigur cu ainda bo tin bo link cu cu universidad cu ora bo yega enanan toch e ta sinti un tiki cas. Correcto, e ta, e ta, e ta. Keto bai, keto bai e sinti cas y keto bai e ta triggering tambe pasobra atrobe tin diferente masters program tambe triggering pa bo bai back un tiki pero E tempo mester p'esaki, Sí, sigur, bo ta sigur. bo por cana rond y descubri yen di cos. Ta manera bo ta bisa di tegels te cu arte. Dis ta open minded, habri wowo, bo ta bay wak yen di conan eigenlijk nobo. Por ta bo mes ta bay drenta woki, bo ta bay wak conan cu bo no tabata sa. Esey ta mas cu claro, Sí. sigur. Mi tin toch wel un basta tempo sin, sin, sin por bishita e banda. Mi ta kere nos tambe ta bay tin presente. E ta, e ta un Pasa. dia di famia, dus mi ta, mi ta wak ta bay ta un dia Sí. tremendo pa Bueno, nos bosnan. ta invita tur hende y ya, naturalmente abo cu bo famia tambe. Thank you, thank you. Suen, danki pa join nos un rato asina kinan tambe. Y all the best pa cu evento kinan tambe. Masha danki pa oportunidad. Thank you! Asina ta! Universidad di Aruba, bo tende aki? Unda tiene kinan? Mi ta bay keda remind bo, no? Di awor kinan tin cu djasabra mi ta bay remind bo. So corda, nos tin weekend largo. Bo tin cu planifica den bo dia. Bo tin di planifica den bo dia. So nos sur ta bay tey hunto cu e muchanan di Universidad di Aruba. Tremendo actividad kinan tumando lugar. En todo caso, ya caba dia.